Jæja, hvað erum við vinnir? Þá er það komið að við fórhörðu. Þannig að það er að tala um asma. Asma er sjúkdómu sem að var ennþá þannig þegar ég var á þínum aldri að við vorum að fá ungt fólk í status asmatikus hér. Hvað þetta er annað? Á bráðamótum, móðmótum, og það sáum við ekki lengur og kannski fyrir okkur meiti sem það er þetta svolítið glemdu sjúkdómar því sáum við ekki á bráðamótum sem ekki lengur það er kannski sáum við þeirra, fíkir bara ekki til mig Ég þarf að fara út á sjúkling Takk Þú mátt ekki fara þessu Já, ég mátt þær Ég byrja þú þú vanla og eins og byrja þess að ég er að tala um asma og Það var aðalega að tala um asma og svona veikindina á svona núverandi leiðfinningar sem eru gildandi. og eins og stendur hann að þá er asmi meira en bara vöndulín í dag. Þannig bara stutt við mig til að byrja með. Ég sem stutt á mér og sem alltaf hefði í ljúmenningum. Það var fyrst ári, ég byrjaði í september, þannig að ég búin að vera í núna bara 5 mánuði. Svo tók ég líka að mér þess að hérna 5 svona deltalæknir stöðu á lyflækningasviðinni sem bara mjög gefandi starf. En ég sérst ólýst upp í Vesturbæ Reykjavík. Gatnaður Káríkur, ég húða hár, sem meir búa. hérna, já, og ég lærði læknisvæðina í Danmörku í Aarhus sem er næst stærsti bærinn í Danmörku og búa jafn margir þar eins og öll í Íslandi. Og ég skrifaði staðan í janúar 2001 og þetta er mynd sagt, af kampusnum. Þetta er læknisfræði húsið, eða húsið sem er ætla okkur sem vorum í læknisfræðinni. Þarna las maður frá sér allt vit og skemmti þær konur í aðlíka. Það var mjög áhugavert að ég held að þetta gerast ekki enn á Íslandi en Klokkan 3 á föstudags eftirmiðdegi, þá hérna áttum að bara loka öllu bókum, pakka þeim niður og svo var dreginn fram ylvolgur bjór. Og ég held að þetta, hérna, já, þetta gerist alltaf ekki á Íslandi og sérstaklega ekki á háskóla svæðinu. Þannig að það er ástæða fyrir að Danmörk drekkur svona mikið áfengi, held ég. En hérna, já, svo kláraði ég kandi sem varum bara í ágúst 2003. Það er svolítið langt bein á milli, en það er líka því að voru í fæðingar á langt á milli. Þannig að utan minna er ég á ég 1-2 orkubolta.
Já, svo langar mér bara að sýna hver spítalann í Aarhus. Þetta er vægasagt völundarhús og rosalega stórt svæði. Og ég bara man, bara svo minnistætt af því að vera í verknabanna var mjög áhugavert af því að morgunin var styrkja skjáum fyrir göngudeild, einhvers staðar hér og svo eftir hádegi þá langaði kannski að kíkja á bránatökuna og svo það var eitthvað spennandi í gangi þar. En þá sko þurftum við að labba annarlega hingað. Þannig að þetta var svona gott 10 minna labb sem er svona svona ágætt en þeir nota mikið hlaupahjól og hjól og það er sérstök hæ þannig sem er bara eftir fyrir þannig umferð. Af því að ef þú þetta komast eitthvað trætt þá þetta getur bara hlaupa það, þetta alveg, getur alveg verið kílómetrar á milli staða sko. En já, þetta er annars stærsti spítalinn í Danmörku og er bara, þetta er rosalega flott sjúkrahús, svona hátækni sjúkrahús. Það er ekki svo langt síðan opnuð. Þetta byggt bara allt saman einu, staður hann bara Já, allir einu já. og svo bara opnaðu til þau verið. Það voru sko, Já. það voru fjóri spítalar í Aarhus Já. og þetta var svona, nú er það búin sameild allt á einn stað sko. Sem er hérna í Skæby, heitir þetta. Já. Þannig að það er allir hinn spítalarnir hafa bara verið teknir til notkunar bara sem kennslustofur og svona. En já, og þetta er fer stækkandi, sko. Því miður ekki upp á við, þetta er út á við, þannig að það hefur verið ennþá lengra á milli staða. En þannig að fóra fram mjög flóttulitir allavega. En já, bara dæmum okkur út í bara hvað er astmi. Astmi er sannst eins og Gunnar sagði hann, þetta er krónískur bólgusjúkdómur. Það gleymist svolítið að þetta er krónískur sjúkdómur alveg eins og langt með lungnateppa. Og sem stafar af auknu næmi í berkjunum. Og þetta aukna næmi er bæði erfðatengt og líka tengt umhverfisþáttum. Og til þess að fá skil, fá, þetta, til þess að maður velti fyrir sér okkur, ég geti þetta verið astma, það þarf að vera til staðar tveir hlutir, það þarf að vera til staðar breytilega öndunarfæri einkenni, svo breytilega öndunarfæri daga, einn daginn ertu einkennalaus og annan daginn ertu kannski bara með alltaf þessi einkenni. Og það þarf líka til staðar breytilega svo lúna starfsemi eða svona lúna funksjón. Þannig að, og það er náttúrulega meld með spirometri eða svona peak flow blásturstæki. En það sem gerist er að það kemur oftast eitthvað svona trigger sem að setur á stað svona bólgu viðbragð í berkjunum. Það kemur hérna aukin bólga í slímhúðina og það kemur aukin slímframleiðsla sléttuvöðum í berkjunum dragast saman þannig að það kemur svona öndunar teppa og þá koma fram þessi einkenni, þessi aðal einkenni astma sem er mæði, andþyngsli, hósti og svona já, þessi hvæsi öndun. En eins og Gunnar sagði á hann þá verður þetta alltaf minna minna af því að það er bara komið svo góð meðferðir. En astma er ólæknandi en hægt að stjórna. Ólæk meðan það allavega enn sem komið er. Það eru, já, flottir hlutir í gangi. Svo er þetta bara pínu svona til að sýna að asmi, það sem liggur svona bakvið asma, þetta er svona patófysiologían. Þetta er alltaf bara mjög flókið samspil eða margra bólgu þátta. Og eins og það er á, þá er þetta oftast hérna trigger sem að kemur og sem gefið að verkum að þeirra staða svona bólgu viðbragð. Og það kemur þessi bólga, aukin bólga í berkjunum, samdráttur í sléttuvöðunum, aukin slímframleiðsla, þá koma fram þessi klassísku astma einkenni. Já. Þetta var eitthvað náttúrulega áhugaverð þetta. En þetta er alveg hérna, þetta er svona helstu bólguþættirnir sem að eiga þátt í að setja allt þetta af stað. Svo er bara greininguna. Mikilvægast er náttúrulega sögu takan og þá spyr maður út í allir þessi einkenni og hvort þú séu
Það er ekki lefður að deyta dags og þetta er svona flæðirreit sem er inn á Asma Australian hérna, handbók, mjög góð handbók sem að sóu í sjöldum er líka þegar hún vissi að hún fjallum Asma. Og þetta flæðirreit er það en sjúklingum kemur og það eru þessi breytiljóttin og það enginn er sem að gæti bent til að sé um Asma að ræða. Og þá er þetta er bara svona þættir sem að auka líkurnar á að um asma sé að ræða það hérna hægur með í töflunni og svo lengstra með í töflunni eru hérna svona að gera asma minna líklegri ef að eitthvað því eftir staðar. En þetta var þess að vera með meira en eitt af þessum einkennum. Það er ekki nógu að vera bara með hósta eða bara með mæði. Það er að vera með meira en eitt af þessum fjórum sem er í bæsöndum, mæði, andþyngsli og hósti. Og einkennin eru sérst breytileg eða hérna árstíðatengd og þá er það aðalega þetta er ennþá ofnæmis sjúkdómur. Það getur verið nátengt því, þannig að ef það er saga um eitthvað ofnæmi, þetta líka gerir það svona meira líklega. Einkennin eru verði á nóttu til eða snemma morgni og það eru þessi svona triggerar sem ég tala um og það getur hljóms verið ef maður er á æfingu eða fallum ef maður verður lasin, fær einhver veirusýkingu og svo fram með þess og svo líka eigur líka astmagreiningu ef það er fjölskyldusaga astma eða ofnæmi. Hvað er SABA? Hvað sérðu? Hvað er SABA? SABA, það er short acting beta agonist, það er eins og vektolit, en hérna, já. Það eitt og sér dugir ekki til í dag sem meðlum, kem að því eftir örskamstund. En já, aftur bara með greininguna þá er klíniski skoðurinn og lúnahlustunin getur líka bara fullkomlega eðlileg ef að sjúklingurinn er ekki með einkenni akkur þann dag sem þú hittir hann. En ef það er einhver þykkar í gangi og einhver svörun í lungunum þá er sjúklingurinn með lengd og útöndun og það heyrast þessi klassísku hljóð og svona kvæs eða vís. Rannsóknirnar, ef eitthvað þessu sem að indikera að sé astmi þá þarf maður áfram að gera spírómetri sem er raunin frá hornsteinninn í greiningunni og í spírómetrinu þá fer maður lækkað FEV1 sem er svart loftið sem að sjúklingurinn blæs út á einni sekúndu og lækkar FEV1 það eru til standardið sem er gildi fyrir aldur getan aldur og hæðið og svona. Síðan gerum maður spírómetri fyrir og eftir berkjulkandi lyf sem er þá hægt að ventolín til dæmis. Og ef að FEV1 hækkar 200 millilitra eða hækkar 12% eða meira frá baselineinu að þá er þurfinni, já, þá er astmagreiningin bara eiginlega komin, sko. En síðan getur maður líka gerst hérna svona peak-flow mælingar með þessum hérna staup heima hjá sér og þá það er maður sjúklingan til að blása í þess þennan hérna mælu tvis á dag í 2 til 3 vikur og að það er svona 20% svona breytileiki í mælingunum og þá en það líka einhver það líka nú aðsvað greininni. Metagólin próf, það er framkvæmt bara á landspítalunum á göngudeildin þar. Og hérna er líka, já, ok. Já, ok. Og maður getur gert það ef að sko sagan er rosalega sannfærandi fyrir asma en ef að spírómetrían er eðlileg. Það var í grunar þetta asma og þá eru ákveðin svona standart þess eru svona hversu mikið metakólin þarf til þess að ekki var þeim lækkar um 20% og það er svona, já, út frá því getum við verið það. Fenó er líka bara gert á Landspítalanum og það er þá hérna mælum að er enn og í útöndunar hérna í útöndunarlóttinu og það er
Hann og ég þú sem þetta var líka sem kemur frá yfir svona fílum í ónæmiskerfinu. Þannig að þá getur bara til því að ónæmis og smá. Og svo gerir maður náttúrulega líka húðpróf til að testa fyrir hann helstu ónæmis í vökunum. Og svo náttúrulega þarf maður að muna að íhuga aðra greiningar og sérstaklega maður ef að sko sagan og skoðunin er ekkert rosalega samfærandi að þá þarf maður að fara hingað og íhuga það. Stigun astma er einhver fjögur stig og fyrir svona fólk með fullkomna nánar þess að mig þá tröflaðist tafla mér svona pína því að mér er smá öfug mildast hérna niðri en maður stiga svona astma út frá því hversu tíð einkennin eru hversu tíð nætur einkennin eru og svo hérna eftir vart einn hlutir eða peak flow breytileikin. Þannig að og þá enda maður í einhverjum af þessum hólum sem er mikilvægt bara upp á það hvað maður velur sem meðferð. En já, því við að tala um áðan hérna, að maður þurfum að íhuga aðra greiningar þá fann ég bara áhuga tilfengu læknarfræði sem að heitir ekki alltaf aðstöð sem hvæsir. Og það var 56 ára gömul kona sem að kom til lungnalæknis. Hún hafði sérst verið greind með astma einu ári áður hún kemur til lungnalæknis bara út frá sögu og út frá klínísku skoðun. Hún var með svona erfiðleika við öndun, hún fann fyrir köfnunartilfinningu þegar hún breytti á sig og þegar hún lagðist út af. Það er svona, það var skrækt astma en hérna og svo kraumaði ofan í henni, hún með kýtt í hálsinum og hún var þrálátt af þurran hósta. Gat áður sent 500 metra, en nú gat hún bara sent 100 metra út af hamlandi andrúmið. Hún var sérst sett á innúðalið með sterum og langvirkandi verkjavítandi sem er til dæmis bara sildakort. En það var stöðu enginn þrátt fyrir það og þá var henni vísað til lungnalæknis. Og hjá lungnalækninum var hún með strýtur bæði í innúðalöndum á þessa sötalýstana pípa á hana. Hálsinn var áberandi útstæður að framan og skjaldkirtillinn var þegar verðist mjög sterkur beggja vegna. Það var ekki illa stækkanar á hálsi en það var aðeins lengd útöndun og innkljóð við hérna við hlustum. Spirometri að sýndi teppu og síðan út að þessum stækkaði að hann skjaldkirtli og þá var því kjálfust nefndi hálsi og efri hlutur fyrir skjaldum svo þá og það sýndi svo miklu og dreifðu stækkan á skjaldkirtlinum. Þannig að greiningin hjá þessari konu var þrenging á barkanum út af þessum skjaldskipnis stækkun sem var að þrýsta bakkanum saman og hún var læknir þegar með fjarlæg á mest allum hlutum af skjaldkirtlinum. Þannig að hún presenteraði mig mjög svona astma svona suspekt einkenni en já. Svo bara aðra mismunagreinar sem það líka að við huga. Þetta er bara lélegt þól. Ég meina að maður verið móðið við það að langa upp á þriðið þegar hér, þú veist. En það er mjög því að maður sem asma. Og svo erum öllin að færa vandamál. Berkjuskúlni sem var rosalega flott í þess að þóra þegar ég valdur að nota þetta sjálf. Ég fann þetta bara þegar ég var að gera fullustin. Og langbein lúnateppa er auðvitað líka önnur mismunin greining. Og svo þessi sér bara í nefi, sínusýtar, hjart- og æðasjúkdómar, lungnakrabbamein og ofnæmi. Og svo eru oft svona samverkandi þættir eða svona comorbidities. Það er þá ofþyngd og vel eftir bakflæði en ofþyngd þannig að hérna maður þyngdi fyrir mæri og hérna með kæfisvefn og vel eftir bakflæði þá er oft með hósta. Þannig að þetta getur, já. Getur verið svolítið drekkistundum í greið. Hvað er þetta ekki að því? Lápin lúnateppa. Já, séu biti. Já, þetta er langt orðið að skrifa út, en ég hefði ekki samt að gera það. Asmalif, það er náttúrulega rosalega mörg asmalif á markaði og þetta er algjör frumskófur. Og ég man bara þegar ég var kandidat og kom á heilsugjastuna og fekk svona bækling með bara, já, þetta er kústi sem ég búið því, ég fekk bara kvíðakast á horfaðall, sko.
Au, ég var ekki úrlöfnir. Ég var reyna aðstöða fyrir það með að kannski vita svo sirka hvað þið er, já. Það er ekki eitthvað sterkir víkjandi lifin, það er bæti skammerk og langvirk. Skammerk er það klassiska aðjóttjólin og langvirk er sérarætt. Ég veit að það sé mjög lítið notað í dag, en svo er það sterarnir, það er til hreinir steraúðar. Og það er alveg búin með gott og flips og flips sem ég hef ekki stað. Og svo er þessi samsettu sem eru sérst með langvirkun, beta-agonista og sterum. Og það er til þess að superkort og seritíð, svona sem var kannski kannast mest við, og rælmar. Og síðan er lúkotrían hemlarnir sem er sérst í töfluformi. Og það, maður getur náttúrulega það í myndum að svona þegar að þegar bústir lífur ekki fél að fullna þetta árangur og það er þá heitir mátt til og kast. Og svo er líka antimúskarin og það sem hverki flestir þekkja er þannig aðkvöld sem að nota bæði nasma og svo hérna langar að núna teppur og svo er það nýmtækilega sem hefur verið alvarlega nasma. Þetta eru nýjustu guidelinesin frá TINA, sem er hérna Global Initiative for Asthma. Og það sem er nýtt í þeim, það er rauninni breyttið samt 2019, en ég er ennþá að sjá, og aðrir er ennþá að sjá ventolín sem er hlýstarvags og sem það er bara ekki lengur. Að þá hér áður þá var ventolín hérna þref 1, eða SAPA sem er stuttverkandi beta agonistið. En það sem er nýtt er að er það er komið sterar alveg bara í fyrsta skrifinu. Þannig að, en að við verðum að fyrst náttúrulega að meta staðfesta greininguna og hérna laga aðverna áþekkti, spurði sjúklinginn hvað hann myndi vilja og hvað hann hafi hugsað sér. En það eitt er svona, það er það sem dýna ráðleggur að maður fari. Trakt tvö, það sem er öðruvísi þar eða þá þarf það að vera með tvö púst. Þá tekur þessar vektolín ef þú færð einkenni og þá þarf það að taka sterapúst með í hvert einasta skipti sem þú tekur vektolín. Þannig að þú veist, ef þú ert með sjúkling sem þú heldur að muni ekki fylgja leiðbeiningunni þínum, muni ekki vera með þeirra heldin, þá aukur annars líkunar á að sé bara einn og sama pústið. Þannig er einhvern veginn mikið betra, en þá er þetta sem sagt simpikort, það er það ekki það, og það er til í mismandi styrkleikum. Og maður byrjar, og þetta fer náttúrulega bara út frá líka stigunin í hvað bara hversu erfiður er astmi, hvað maður byrjar. En simpikort er í rauninni í fyrstu þremur skrefunum og eftir þörfum. Þannig að, og svo þú ert komin hingað, þá ertu alveg komin bara í frekar erfiða nasma og þá hérna bætur á natímúskarinn, bústi og öðru hlutum. En já, þannig að stærsti munurinn er bara að vendulín eitt og sér er bara orðið úrreld. Þannig að simplikort er the way to go. Þetta er rauninni bara sama glæra, sama sömu meðferðar sporin en bara til að minna á hérna uppi því kannski er það ekki mikið í þessu en því kannski meira heimilslagnar en kannski eru það að fá sjúklinga til ykkar í eftirfullt og hérna getur fyllt þessu eftir en maður á alltaf að vera endur með þetta sem sagt, ok, ertu vel kontrollera eða ertu ennþá að fá einkenni og er kannski eitthvað annað sem er í gangi sem þarf að laga betur. Svo sett svona sjálfverkarnir þettir að bónabiltis eftir að taka pústið rétt. Algengast orsökin fyrir því að fólk er ekki við kontrollerað. Það er bara hennilega ekki að taka pústið sér rétt. Þannig að kennsla á það er líka mjög mikilvægt og það er til fyrsta YouTube-myndu sem að kenna, getur kennt fólki bara hvernig það á að taka pústið sér. Þannig já, þetta er svo bara þessi ringur á sérna bara já, beinir til þess að maður þarf alltaf að vera endur skoða hvort það sé að trappa nýður eða hvort það sé þarf að trappa upp í meðferðinni.
greinar sem að ég fann sem að styðja sem við nýjustu gætlæðin frá Dýna. Ja, Dýna gætlæð sem eru gefnir út okkur einst ári, þannig að þau eru alltaf endurskoða málin og þessi grein var held ég aðalega kveikin að því að þeir breyttu gætlæð sem í 2019 með ásamt fleiri greinum. En þetta var svona tvíflegt rannsókn og það voru tæplega 4 sjúklingar sem er mild á nesma sem að tóku þá. Þeir eru 12 ára eldri og þeim var sem raða tannhópskennt í 3 hópa. Fyrsti hópurinn var, við fengum sérst öll púst 2 sinnum á dag til þess að fatta ekki er ákveð í rétt þessum hóp. Þannig að þessum hefur um tvíblind, sko. Þannig að sjúklingarnir held að þeir voru að taka eitthvað tvisvar dag með ykkur á nýja, það var bara lyfjasa. Og þá tökum þau þessu lyfjasa þessu tvisvar dag og svo fengu þau termútilíu eftir þörfum sem er hérna SAPA, sem er bara svo stuttverkandi, verkjuvíkandi eins og verkjuvík. Og seinni að hópur 2 var líka með lyfjasa þessu tvisvar dag og svo syndbukost eftir þörfum. Og þriðji hópurinn fekk síðan spera púst eins og flix og tím fyrstur á dag og tók síðan eins og verdulín eftir þörfum. Og þau fylgdu sjúklingum eftir í 52 vikur með svona hérna, elektronik dæri og svona inhaler monitor. Við fylgjast með það og þau voru við að taka púlsinn sinn eða ekki. Og niðurstöðuna voru það að taka Ventolín eftir þörfum var bara alls ekki gott með hina tvo hópana og þeir mæld loka punktum þannig var svo sett fjöldi vikuna af þessum 55 vikum þar sem að astminn var undir góðri stjórn og það sést bara mjög greinlega að hann er undir mjög lélegri stjórn hjá SAPA hópnum eða Ventolín hópnum samanborið við hina tvo hópana. Og það voru 14% aukna líkur á því að þú værir hérna á ykkurlega góða viku þar sem astminn var til góður stjórn ef þú varst að taka silfurkost eftir þörfum versus að þú varst að taka ventilinn eftir þörfum. Þannig að það var með, já, silfurkortið reynilega hjálpa mér meira. Og þetta er raunir bara til að sýna hérna þeir mældu líkunar á því að fá slæmt astma, kallt eða slæma versnum á milli þessara hópa og bláa lína með þessum sventurinn hópurinn og maður sér það alveg greinlega að sá hópur hefur miklu meira líkur á því að hérna og fá alveglega versnum. Og já, við erum náttúrulega mælt í tíma, þannig að því lengur sem leið á að þá voru meiri líkur sem að sýna það að hinn eftir hópinu það var ekki svona mikið mönur á milli þeirra en á milli sem lagt ég hóps og sundgótt hópsins var signifikant mönur á þessu lengdinu fram að fyrstu alveglegu versluninni. Og tíðinni, já, þú skoðu líka tíðinni versnaðan á milli hópana og þá aftur blái hópurinn er hérna ventilinn hópurinn, rauði hópurinn er sundurkort og hinn og brúni hópurinn er hérna stera hópurinn, þar sem maður tók stera tvo og fyrst og dag fast. Og þá sér maður bara að tíðinni í asma versnunum er mun hærri í ventilinn hópurinn samanborið við hinna tvo hópana. Ég er alltaf fyrir mér. Ertu með einhvern týringu á hverju sympikort er í gætlan sem ekki stera þér, það er ekki mjög lág? Sko, já, já, ég held að það hafi verið eins og ég sagði áhann, sko, að ef þú tekur sagt, bara og tekur þessar verðurlín þá þarfst að taka stera einhvers þeirra skipti. Þannig að það er örugglega það, þú veist, að hérna, já, ég held ég sé að skilja spurningunni rétt. Að sympikort er bara eitt púst og maður hittir tvö. Þannig að það tekur bara stjórna, já. Þá ertu sem byrð, já, hver stjórna er, það er fyrir munur. Já, já, algjörlega. Það er alltaf að hópa. Já, en ég kem að því líka hérna, að það er sko, hvað sé ég? Ég var eiginlega að þetta tvennum með þessar glæðu að það.
Stessi sullo schermo, barra, non è una guerra la più brista, non è una cosa che è veramente, se non vedi questa rossa mecca. Stai a vedere con quello che è, per esempio, il costo. Irene, riesco Sto a fare trovare il la tempo, rossa? è tanto, è la spirito qui. Sko, að snöða svona, eins og ég sagði á, krónisku bólgusjúkdómur. Þannig að sterarnir, þetta draga úr bólgu. En hittin er styrum og... Jú, þetta er með sterum og finna langvirku Já. beta-agonista. Það var Og svona ég eitthvað. var þá með það síðan, ekki fastur um dag. Sko, þessi hópur hér tók sterana fast til svona dag og svo tóku þau ventilum eftir þörfum. Rauða hópurinn tók Symbicort, sem er langvirkur beta-agonisti og steroid. Já. Nei, þetta þurfum Það er pínum. við. Já, PN. Þessi tveir hópar, hérna blá hópurinn og rauða hópurinn, tóku lyfleysu tvisvar á dag fast. Þessi svo hérna tölunar sem var ráða, þegar Jú. 44% er betur með sleróðu bara. Og svo þetta tók simpi Ég kort, það voru 34% Já, og er það með vettunum sem er 32, þannig að það finnst ekki verið að gera rosa með 34%. ekki orður. Enginn Nei. var á 34-31. Þannig að mér finnst það bara að vera svipa. Já. Ég sagði þetta bara að það Já, það, já, hann er tökulega margtegur, er en margt allavega, ykkur. Það lítur að já, það en er svona ykkur. þetta er hvað varða sko vikur þar sem astminn var undir stjórn. Síðan skoðum við þeir sko, en hvað gerist þá með tíðinni versnanna? Og það sást mikið munur á milli hópana. Þannig að það að taka ventilinn til þörfum eykur líkunar að fá alveg að versnum samanborið við hinna tvo hópana. Þannig að það er kannski ekki rosalega mikið munur hér á astma einkennunum frá degi til dags. Lögum og En vettvörnir séu ekki nógu verðbandi. nei. En hvað var það tíðni versnanna og tímalengd fram að versnun, að þá voru hinir fyrir hóparnir bara mun betri. Þannig að, já. Það er líka með þetta fagnir og ég finn það að ég náttúrulega það er svo sannir frá neðan og það virkar hemskt ekki Já, náttúrulega. jú. Virkar fyrir, eða virkar, já, og virkar náttúrulega lengi. Þannig að... En það sást alltaf að segnum við þá munur ef maður bar saman verktölin hópin og sympikort hópin á því hversu marga versnanir fólk gekk per ár. En já, annað sem að þau töluðu um í rannsóknum það var að sympikort samanborið við sterapústi sem að tóku fast á dag. Það var í rauninni sko lakara hvað var það stjórna á einkennunum en það var svipað þegar komaði það mikla líkurnar á versnum. En síðan þarf maður mun að hafa það í huga að hópurinn sem tók stera fast á dag var auðvitað með miklu, miklu herra stera lót heldur en sumbikorthópurinn. Og þar er rauninni mjög betra að þú sért að taka minni stera heldur en meiri á hverjum degi. Þú veist, ef þú nærðir rauninni ef þú nærðar minga líkurnar á astma versnunum með því einu sér. Þannig að maður þarf líka að hafa það í huga. En annars voru þeir hópa náttúrulega frekar líkir sko. En bara minna steralót þetta í sumbikort hópnum samanborið við hinn. Þannig að mér finnst það líka alveg mikilvægt að nefna það sko. Síðan tóku þeir þessa rannsókn bara aðeins lengra. Þess að sama að hefur data sömu upplýsingar sem að er unnu áfram með og þarna voru þeir að skoða ok, hvað gerist ef að sjúklingurinn tekur fleiri púst þess að það kemur einhver einn dagur þar sem er mjög slæmur og fólkið tekur tvö eða fleiri, fjögur eða fleiri sex eða fleiri, áttu eða fleiri púst eftir þörfum og horfið á hvað gerist 3 vikum eftir þann slæma dag. Og þá sést það líka alveg greinilega að blái hópurinn sem er rafturinn hópurinn, það var mjög líklega í þeim hópum að fá slæma versnum 3 vikum setna.
Þannig að, og hér sjáum við að sinnbyggur er einnig betra heldur en steranir, fersku steranir. Eller brekk. Bara hann terfutólinn sko, Já. það er brinkan ég ekki vant. Já, ég veit það er brinkan, ég er hann að geta auðvist fyrir ykkur. En já, það er brinkan ég, það er einn. En hérna, þetta er bara, já, þetta er verið það rugglislegt að sjá bara þessi innihaldsefni. Þannig að sem að mér auðvitað bara að nefna hérna hvað þetta heitir, húlpir sjálf. En já, þá sást sem þetta frá þessum slæmadegi eða þannig sjúklingar þið tókur fleiri en sekund, fleiri en átta púst eftir þörfum. Það jókir henni líkunar á því að fá alvarlega versnun næstu 3 vikur á eftir. Og það var sembyggorti rauninni superior samanbúri við hérna hópin sem að tók stjarna fast. Og rauninni sömu niðurstöðunum bara í svona flottum reytum. Þetta er sem skjóna, hérna fylgdu sem skoðuðu data er 3 vikum eftir þann dag sem fólk tók sem þessi auka búst ekki þörfu og þá sjáum við að bláa línan er þörfubílinna brýtanir hópurinn og sjáum við að líkunar á alvarlegri versnun er bara mun meiri í þeim hóp samanborið við hina tvo og hérna sést líka greinilega sko að sumbikort hópurinn hann er betri heldur en stjórnahópurinn þarna, hvað var það versnanir, en hvað var það stjórn á einkennum frá degi til dags og þá var stjórnahópurinn betri. Þannig að sembikortið dró bæði úr tíðinni og líkum á alvegum versnunum. Síðan er það bara austurtum hérna líftæknilífin. Það er líka aðeinskvættir að það að taka eftir þörfum. Já. Blanda blönduna, ekki bara eins og gamla dagar, þá mútu að við alltaf bara stuttverkandi eftir þörfum hýtt og fast. Já. En hérna í þessu stúdíu þá er greinilegt þetta að það borgar sér taka eftir þörfum. Sýmlega. Já, algjörlega. Það er líka ástæða fyrir að Tína setti það inn í gætlarinsi. Það er í rauninni relífur. Það tekið það sko tvisa, fjóri sinna, sexinu sko. Já, já. Allt gagnað í það. Já, algjörlega. Algjörlega, og það er einnig bara skýrist að patofísíkulókinu á bakvið astma að það er kronísku borgarsjúkdómur og þannig að stjórna þeir eru bara mjög nauðsynlegir. En svona intermittent samt? Já, já, það er betra að nota intermittent en langverkað þeim sagt þessu öll þess að það. Já. Minna stærð út. Já, minna stærð. Já, algjörlega. Glutenni lyfin, ég starf þessar græfur frá hérna á læknadum. Ég fór á hádegisþörlingsta sem að hér er að lækna astma. Mjög áhugaverður fyrirlestur og þá vorum við að tala um svo glútenlyfin sem eru fyrir fólk með alvarlega astma og á Íslandi eru 28 einstaklingar áþekkir glútenlyfjum og þetta eru allt svona súpertúrtant hérna sprautur sem fólk kemur og fær á astmagöngudeildinni. Og þetta er svona kvót frá innisteinu sem að er hérna astma og ónæmisfræknir sem að því þekkjum örugglega öll. Þetta gefur þeim sem kleift að hætta nota prednisolón um munn. Fólk finnur nánast aldrei fyrir astma versnunum. Fólk getur sent fjölskyldinni og kemst aftur í vinnunni. Og þetta er bara til að sýna hvar í ferlinu þessi glútenlyf virka. Það kannski getur verið eitthvað nánar við það, bara svona aðeins til að sýna ykkur svona hvað er ég, já. Stundum bara með akut versnum og það er svona mæði, hósti, hljóð, andþynslu, svo þegar þetta er mjög slætt og þá er fólk bara slátt, þreytt, fyrir að aðstöðna það og svo þessi stætið ástandíku sem að Gunnar sagði á hann að sér stöðilega lengur út af bara meðferðinir og orðin það góð í dag. En þá gefum við súröfni þegar fólk kemur inn ef að þarfinn er svona milt og þá þarf það ekki eftir að það lagast bara við hérna úðameðferð. Síðan er gefið vettulínu í úða og að prófent miðljóð til alvarlega versnum. Hér má nota vettulínu þegar fólk kemur inn. Hér má það.
Þannig að hérna, og svo ekki við, þú veist, ég er að reyna bara um mennilega í æð og svo að tala um magnesium súlfat, ég veit ég hef aldrei náttúrulega hitt svona eða þurft að nota það en það er þegar maður komin. Vaxið heitir svo eftir. Já, já, það er þegar maður komin hérna alveg í rauða, í svona lífshættulegt ástand, sko, þá gefur maður það í æð. Já, það er til að fæða þetta. Já, þetta er þetta í það, en ég held að ég hlýt nota í dag, allavega þegar hvað var asma sjúklingar. Það er gott að vita, við erum að þetta er í mjög erum asma köstu og þá getur þetta að vera mjög erum. Já, en eins og ég sagði á það, þetta er krónsku sjúkdómur, þetta er sjúkdómur sem hér hlóttum og þetta er orðin í marathon. Það sem er hægt að gera auðvitað sjúklingana er svona bara að reyna að forðast þá tryggir eða svona þætti sem er skipt að ítt undir einkennin. Svo kemur maður náttúrulega þessi innöndarlyf út frá stigunni sem er samkvæmt gæla sem er frá Gína. Svo eru náttúrulega töfla meðferðinir sterarnir. Ég held að það því fer bara sífellt minnkaldi sko með betri meðferð og svo er náttúrulega líftækni lyfin. Þetta er kannski svona ekkert endilega fyrir ykkur en hérna, meira kannski lefnir heimilislæknunum en það er bara hvernig maður á að fylgja fólki eftir sem er með astma. Það er eftir einn mánuð þegar maður með nýgræðan astma, 3 mánuð eftir lyfjabreytingu og svo ef astmin er bara mjög stabil þá er nú að fylgja sem fylgja eftir einu sem til þessu ári. En eins og ég sagði áðan að algengast ósvönd þess að það kemur vestun hjá fólki það er þegar það er ekki tapir lyfin eins og við erum búin að segja þeim. Það var svolítið langt, en takk fyrir mig og hann er að takk fyrir Það var smá breyting fyrir flest af mig. Máttur okkur, þá kannast því kemur það inn. Það kemur hérna, þú bara fara aftur í hérna, það kemur sko ef að syndukortið hefur ekki skilað fullnæðandi árangri, þá getur maður skipt yfir í módulu kannski. Við höfum svart og samvælt. Já. Yes. Þannig að. Já. Eru spurningar? Líftæknilegur. Já. Þessu fíni hérna. Já. Þetta er náttúrulega líka mjög dýrt. Já, hundra. Veistu nokkuð um það hvort í nafn? Hvernig aðgengið það að sömu lyfjum er og þarf ónæmislæknir að skrifa það út eða lúnlæknir eða? Já, það þarf að vera lúnlæknir sem gerir það. Þú þarft að, náttúrulega þegar þú komir að þetta stig og þú ert með alveg að asma þá erum við mikilvægt bara fyrir sjúklingin að vera með kontakt við lúnlæknir. Og hérna, ég held að þetta sé sjálfsfræði bundin upp og skrifa, sko. Já. Það vantur að skipst þeirra og það er að lasnars. Já, og þeir eru að koma á göngudeildina í þessar lífja gjafir með þessu búðað sprautur, sko. Það er fólki að það, sko. Já, algjörlega. Þetta hefur breytt lífi margra, sko. Ég ekki alla. En ég ætlum það, þurfum að þakka ekki alveg fyrir það. Takk. Já, það er það.